Bugün değerli bir ismi programımızda ağırlıyoruz. Tam karşımda oturuyor şu anda. Kendisi konunun gerçek uzmanı. Çünkü 7 yıl Hollanda'da bu işin eğitimi. Doğru mu? 7 yıl mıydı efendim? Doğrudur Fatih Beyciğim. 7 yıl değil mi efendim? Evet 7 yıl. 7 yıl Hollanda'da. Evet, bütün sensation partiler benden sorulur. Şahane. Ses efekti uzmanı. Ses efekti uzmanı. Evet. Oylama başladı bir taraftan. Önce isminizi öğrenelim. Sonra zaten detayları alacağız sizler efendim. Ses efekti uzmanı, isminiz nedir efendim? İsmi Fatih Bey. Yaver Hamdi'ye bir ses ver. Bir ses ver. Evet, bir ses ver. Bir ses var olmasın? Yok, bir ses var dediğiniz futbolcu. Çok da severiz. Çok severiz Fatih Peki Beyciğim. efendim. Neydi? Yaver Hamdi'ye bir ses ver. Bir ses ver. Evet. İlk soruyu ben sorayım, dinleyici zaman kazansın. Tabii, ses efekti nedir? Nasıl yapılır? Önce ses efekti nedir sorayım. Evet. Neye ses efekti diyoruz biz? Evet Fatih Bey, ilk başta ben bir şey söylemek istiyorum efendim. Fatih Bey. Öncelikle beni davet ettiğiniz için çok çok Rica teşekkür ederim. Lafı olmaz hocam. Sizlere minnet var. Estağfurullah. Burada olduğunuz için biz mutluyuz. Bu gurur bize ait. Sağ olun Fatih Bey, canımsınız. Ben devam edeyim. Buyurun, ses efekti nedir? Evet Fatih Bey, ses efekti mevzu bahisine gelecek olursak eğer Fatih Beyciğim. Buyurun efendim. Geldik sanırım. Şu an ses efektindeyiz. Evet Fatih Beyciğim, sinema, dizi, radyo ve bilimum içinde ses efekti ihtiyacı hasıl olan sektörlere bu açığı kapatmak için Fatih Bey, bizim tarafımızdan kaydedilen bilimum seslere biz ne diyoruz genel olarak? Ne diyoruz çocuklar? Ses efekti. Ses efekti diyoruz. Doğru mu? Doğrudur Fatih Bey. Evet. Minimum seslere ses efekti denir. Şimdi sorular akmaya başlıyor hocam Twitter'dan. Akıt. Siz de bu işe girdiniz, birazcık da konuşalım aynı zamanda. Evet. Ses efekti işine girdiniz para kazanmak için. Tabii İnsanlara efekt, sample diye tabir edilen. Evet, öyle sample. tabir ettiğimiz halk arasında. Halk arasında sample. Evet, deriz. halk sample olarak bilir, biz efekt olarak biliyoruz. Çok saçma değil mi? Peki ses örnekleri gelmiş Twitter'dan, tahmin ettiğim gibi. Nagihan Bucak bizim için uzmanımız şuh bir bayan sesi yapabilir mi demiş. Yapacak, hepsini yapacak. Yazın bize, Twitter'dan yazın. Fatih Yıldırım diye aratırsanız beni bulabilirsiniz. Ses efektleri nerede kullanılır? Burçin Hanım Twitter'dan sormuş efendim. Ses efektleri nerede kullanılır? Fatih Bey, şimdi ses efektleri en çok aksiyon filmlerinde Fatih Bey. Ayrıca radyo programlarında sitcomlar diye tabir ettiğimiz sitcomlarda Fatih Bey. Ki sitcom yani Fatih Bey nedir sitcom? Komikli. Sit oturmayla alakalı bir şey olduğu için oturarak komiklik yaratmayla alakalı. Sitcom kısa diziler. En çok bunlarda kolaylık yaşıyoruz mesela Fatih Bey. Neden? Çünkü sitcomda sadece yapılan alkış. Gülme efekti de var ya. İşte alkış, gülme, başka bir şey. İki çok tane şey kolay. var zaten, çok kolay. Ama Anladım. Türkiye'de biraz daha zorlanıyoruz Fatih Bey. Neden zorlanıyoruz? Çünkü Amerika'daki sitcomlara bakıldığı vakit 30 dakikayla sınırlı. Biz 90 dakika boyunca sürekli gülüş cümbüş, sürekli alkış. Evet. Ne yapıyor? Zorluyor bizi. Biz bunu canlı yapıyoruz. Ama siz para kazanıyorsunuz. Evet, para kazanıyoruz biz bu işten Fatih Bey. Peki. Ses efektleri nerede kullanılır? Sitcomlarda kullanılır. Dizilerde, filmlerde bir sürü. Peki efendim. Peki ses efektinde altın kural nedir diye soran var. Ses efektinde altın kural diye bir şey var mı hocam? Ses efektinde altın kural Fatih Bey, kullandığınız mikrofonun, daha sonra oraya geleceğiz, kullandığınız mikrofonun kalitesidir. Tamam, ona geleceğiz. Evet, bugüne kadar nelerin sesini kaydettiniz? Elinizdeki efektler nelerdir diye bir soru gelmiş efendim Yasemin Hanım'dan. Yasemin Hanım'a Fatih Bey buradan teveccühlerimi bildiriyorum. Böyle bir soru olamaz ilk Neden? başta. Diyor ki bakın, bugüne kadar nelerin sesini kaydettiniz? Elinizdeki efektler neler diyor. Elimizdeki efektler, ben manav değilim. Böyle bir şey söyleyeyim Fatih Bey. Ben manav değilim. Eğer elinizdeki efektler demek ne demek? Bunu anlamış değilim. Ya ama hayır şu anda hard diskimize eğer Fatih Bey, bir saniye. Buyurun. Sözünüzü kesiyorum. Hard diskimize Fatih Bey kayıtlı olanlardan bahsediyorsanız eğer, dilerseniz bunları saymaya tek tek başlayayım. Harika olur, bayılırız efendim. Hard diskinizde bulunan efektlerin en azından bir kısmını bize anlatın. Peki beyefendinin hard diskinde dizilere, filmlere, radyo programlarına sattığı efektlerden bir kısmını şu anda bize canlı yayında canlı belki de, evet, öyle mi? Aynen öyle. Direkt canlı yapacağım. Bakalım anlayabilecek misiniz? Buyurun efendim, buyurun. Evet Fatih Bey, mesela bir örnek, for example, X'den başlayalım. İngilizce de iyiymiş maşallah. Birazcık var Fatih Bey. Lıkır su içerken gırtlaktan gelen o ses vardır, bilir misiniz? Sizin hard diskinizde var mı bu ses? Evet, var. Bir yapalım o sesi. Bak şimdi hemen içiyorum suyu. Su da
Çok iyi. Evet, bu gırtlaktan çıkan ses boğulmayla alakalı değil, suyun geçişiyle alakalıdır. Hani bazen gırtlağa bir şey değer ya, kaçar. Evet. Yutkunurken. Ha, onunla alakalı Peki başka ne sesi var? Mesela Fatih Bey, küçük serçe parmağımızda kulağımızı karıştırırken ortaya çıkan ses. Hadi o bir duyalım onu. Mesela küçük serçe parmağınız, kulağınız kaşındı değil mi? Hemen Tamam. oraya kaçmaya çalışıyorsunuz. Buyurun. Şöyle O ses ne? elimizde anahtar var. Aynı zamanda. Genelde elde anahtarın Ya da tespih olur. Elde tespih olur ya da anahtar olur Fatih Bey. Sallarken o da ses çıkartır. Kulağa böyle hızlı serçe parmağımızı kulağımıza sokuyoruz, onu sallıyoruz. Evet, hızlı Peki hızlı, başka ileri ne geri. var, ne sesi? Mesela Fatih Bey, gribal enfeksiyona bağlı gırtlak kaşıntısını Fatih Bey büyük dille damağa vurarak kaşıma diye tabir ettiğimiz. Hay maşallah. Evet Fatih Bey, büyük dille damağa vurarak kaşıma. Peki yapalım bir. Gribal enfeksiyon olunca gırtlağın kaşınmasında ortaya çıkan... Evet, bir gıcıklanma olur. Gıcıklanma. O gıcıklanmayı dilimiz ve damağımız yordamıyla ortadan kaldırmaya çalışmak. Tamam. Mesela şu Buyur, ses Fatih yapalım. Bey. Buyurun efendim. Bu hasta olduğumuzda Ay, değil mi? ağzını yediğim nasıl gülüyor bak. Bu hasta olduğumuzda hepimizin yaptığı, rahatsız Fatih. olduğumuz Evet. şeylerden Öyle bir biri. sestir falan. Gırtlak sesi diye. Gırtlak sesi. Başka ne sesi var? Mesela Fatih Bey, çok klasik olan bir şey vardır. Alkış sesi. Alkış sesi. Evet, alkış sesleri 3'e ayrılır ama. Buyurun. Bir yavaş, yani hız olarak Fatih Bey. Bir tanesi yavaş, bir tanesi orta, bir Tamam. tanesi seri, hızlı çıkan Seri seslerdir. hızlanma Bak, dediğimiz. Evet, yavaş mesela. Yavaş alkış sesine bir örnek alalım Mesela sizden. yavaş, sakin. Buyurun. Bu duyduğumuz yavaş, yani sakin işleme. Sakin Ardı işleme. ardına. Ardı ardına sakin. Sanki belli tam- periyotlarla. Tam bir alkış olmadı gibi. Bu belli periyotlarla ama. Yani bu hani hüzünlü bir şey ama alkışlayalım hadi gene gibilerinden. İyi Çok bir böyle performans alkış vardı sesi ortada gibi- sonuçta. Alkış sesi gibi değildi ama. Yok, bayağı alkış, şu an iki elini birbirine vurduruyor. Peki bir orta ritim yapalım. Bir de alkış sesi tek elle çıkmaz Fatih Bey. Çift Onu, el. onu her zaman dikkat edeceğiz. Buyurun. İki elle. Bir de orta tonda vardır Fatih Bey. Buyurun. Mesela bu daha şöyle. Bu daha heyecanlı bir durum oluştuğunda Fatih Bey Tamam, bir de seyrettiğimiz konuda. en alkış Bir yapalım. de Fatih Bey Matih Bey. Matih Bey ne? Fatih Bey de Fatih Bey'in bir arkadaşı. Onu da buradan almış olalım. Buyurun. hadi. Fatih Bey şöyle bir şey. Bir de seri hızlı vardır bildiğiniz gibi Fatih Bey. Hızlı. Burada artık zıvanadan çıkmış bir halde hunharca alkışlama. Buyurun. Karşı taraf inanılmaz güzel bir oyun sergilemiştir ve siz de ona Bu da en Bu da hızlı alkışlardan biri. Bu arada uygulamada bir problem var şu anda. Bazı kullanıcılar ana ekranı göremiyorlar. Galiba Evet. trafikle alakalı bir sorun. Uygulamanın trafiğiyle alakalı bir sorun. Panik yapmayın. Uygulamanın kendi içinde olan bir trafik problemi var. Sizinle alakalı değil. Bazı kullanıcılar oylamaya katılamıyoruz, ekranımıza çıkmıyor yazmış. Bende de çıkmıyor şu anda. Tam anlamıyla oy kullanamıyorsunuz. Problem yapmayın. Olur öyle şeyler. Birazdan düzelir muhtemelen. Hocam başka efekt var mı elinizde? evet Fatih Bey, araba efekti var mesela. Araba efekti. Mesela Fatih Bey, formüle diye tabir ettiğimiz formüle araçlarının çıkardıkları ses. Tam böyle tabir ediyorsun. Evet, öyle tabir ediyoruz. Onun çıkardığı ses. İyi yapalım. Mesela Fatih Bey yapalım. Hop. Bravo. Bu değil mi? Baba gitti. Hop geldi gitti. Peki başka ne var? Mesela Fatih Bey, başka ne var? Su sesi. Su sesi Evet Fatih Bey. yapalım. Yapalım, hemen su sesi yapalım. Şöyle duyuyor. Bu bildiğiniz su sesi Su Fatih sesi. Bey. Şırıl şırıl şelaleden Para akan. sesi var mı? Para sesi var Fatih Bey. Para saymayla alakalı, kağıt para sayıyoruz mesela. Buyurun. Elimizi baş parmağını yaladık. Yaladık. Yapışmasın diye. Kuraldır. Para sesi. Para sesi Kadın Fatih sesi Bey. var mı? Kadın sesi de var. Yapalım. Yapalım Fatih Bey. Bir kadın sesi yap. Merhaba canım, nasılsın? Çok iyi. Mesela. Bu bile Ama bu yeni değişik kalkmış. bir kadın. Yeni Yani uyanmış. Kurtuluş civarından. Peki başka ne var? Başka mesela Fatih Bey, boru sesimiz var. Boru sesi. Evet, boru sesi. Boru sesi bilirsiniz Fatih Bey. İnsanlar arasında T diye tabir ettiğimiz. Ama aslında T değil. Mesela örnek vereyim. Nedir boru sesi? Elim... Hocam şahane bir adamsınız. Ses efektiyle alakalı bilgileniyoruz. Evet. Konunun detaylarını öğreniyoruz Doğrudur. sizde. Peki oylama bu arada bazı telefonlarda geri geldi. Oylamaya katılabilirsiniz. Hocam sesleri nasıl kaydediyorsunuz diye bir sorun var. Tabii Fatih Bey, anlatalım mı? Bilmem, anlatalım mı? Bence anlatalım. İnsanlar bilgilensin Fatih Bey. Şöyle bir şey Fatih Beyciğim. Boom diye tabir ettiğimiz Fatih Bey, bir boom mikrofonumuz var. Boom. Nedir o boom? Bu
Bunu da açıklayayım nasıl bir şey olduğunu. Açıklayın buyurun. Açıklıyorum Fatih Bey. Sapı minimum Fatih Bey 4 metreden oluşan, etraftaki tüm sesleri algılayabilen, ucunda peluş ayı takılı olan bir alettir. Peluş ayı mı? Peluş ayı. Tüylü böyle mıncırmak için. Peluş ayı değil o, pamuk Yok, o. pamuk başka bir şeye yarıyor. Ya o pamuk değil mi o pamuk? Hayır, pamuk değil Fatih Bey. Tüylü bir şey. Bayağı pamuk değil. peluş ayı. Peluş ayı takıyoruz Tamam. biz. Daha böyle egzantrik bir şey olursun diye Tamam. Fatih Bey. Bu dizilerde oyuncuların sesini havadan yakaladıkları Evet. mikrofon. Aralarda filmin içine dalar böyle Dalar, görürsünüz evet. falan. Film Fatih Bey. hatası olarak da sonradan Evet, YouTube'da. öyle bir alettir Fatih Bey. Mesela kalabalık sesler vardır bir de bildiğiniz Fatih Bey. Tamam. Bunları nasıl kaydediyoruz? Ben bir şey biz? soracağım. Bu gülme efektini nasıl kaydediyorsunuz Evet, mesela? mesela Fatih Bey şimdi bizim belli başlı oyuncularımız var Fatih Bey. Oyuncularımızı salona sokuyoruz. Büyük bir salona sokuyoruz Tamam. Fatih Bey. Diyelim ki gülme efekti kaydedeceğiz o gün. Tamam. Bak, tesadüfen sizin sorduğunuz soruya da denk geldi. Nasıl güzel oldu. Gülme efekti kaybedeceğiz o gün Fatih Bey. Herkes Fatih Bey ilk başta bir yanındakini gıdıklama yöntemiyle... Gıdıklama. Evet Fatih Bey. Bir yanındaki arkadaşını gıdıklama yöntemiyle... Gıdıklama. Evet, gıdıklama yöntemiyle Fatih Beyciğim doğal bir gülme sesi efekti oluşturuyoruz. Yanındaki de gıdıklayarak. Tamam. Tiki olan olur belki. Var Fatih Bey, tiki olan da var. Değişik sonuçlar ortaya çıkıyor bazen, inanılmaz şey. Mesela yandakine parmak, yani boşluğuna doğru parmağı değdiriyorsun ya gıdıklamak için. Ya, o sesleri o yüzden kullanmıyorsunuz. Yani mesela Fatih Bey bu sesleri kullanmıyoruz. O kişileri ne yapıyoruz? Eliyoruz. Bizimle değilsin diyoruz onlara. Anladım efendim. Onları kovuyoruz Fatih Bey. Peki. Mesela Fatih Bey şu an sizin az önce kullandığınız gülme efektinin kayıt tarihi 1978 yılıdır. Yani Yani şöyledir, o zamanlar gülen insanlar şu an öldü. yani bu gülme efekti olarak kullandığımız insanlar aslında ölü insanların sesini mi Fatih, kullanıyoruz? Evet, şu an ölü insanların sesini teessüf ediyorum. Peki hangi filmlere ve dizilere ses verdiniz diye bir soru gelmiş. Ses Evet. satıyorsunuz daha doğrusu. Evet, ses satıyoruz. Fatih Bey sayalım. Mesela Aşk-ı Memnu'da Ednan Bey'in. O da Kimin? Ednan. Ednan Bey. Evet Fatih Bey, Aşk-ı Memnu'da Ednan Bey'in. O da o çıkarken, kapıyı vururken çıkarttığı kapı sesini bizden satın aldı. Sizden satın aldılar. Evet, bizden satın aldılar. Door sample. Evet, doğru, sample. Aynen öyle, bravo, tebrik. Bir de window var, o da pencere. Yani bütün doğal ortam sesleri de Evet, var ortam sizde. sesleri Fatih Bey. Mesela Kurtlar Vadisi ekibiyle Fatih Bey, özellikle Kurtlar Vadisi ekibiyle çok sıkı fıkıyız Fatih Bey. Sıkı fıkı. Sıkı fıkıyız Fatih Bey. Her hafta kendilerine yumruk sesi ve silah sesi veriyoruz. Yumruk sesi ne? Evet, dıkşın. Değil tabii. Bu değil tabii. Dıkşın, silah sesi. Silah sesi, dıkşın. Şey ne? Silah sesi, dıkşın. Dıkşın. Bu sesi mesela ağzımla yapıyorum. Yumruk ben. sesi ne? Yumruk sesi. Bu fe. Nasıl güzel mi? Bence çok güzel. Bence de çok tatlıydı. Kurtlar Vadisi ekibine mi satıyorsunuz bunları? Evet, bunları satıyoruz Fatih Bey. Her hafta ne kadar kullanılmaz. mal gönderiyorsunuz? Her hafta 4 alkış, 7 tane yumruk, 850 tane silahsız. 400 megabayt civarı. Evet Fatih Bey, tanesi 1 TL'den ortalama 975 TL civarında. Peki Bir şahane. maliyeti var ekibe Başka Fatih Bey. ne satıyorsunuz nereye? Mesela Fatih Bey, Poyraz Karayel diye tabir ettiğimiz bir dizi var. Poyraz Karayel ismiyle Fatih Bey. Oraya Evet. kendilerine Fatih Bey rüzgar sesi satıyoruz her hafta. Ne alaka? Poyraz Karayel. O dizi öyle bir dizi değil ya. Nasıl değil ya? Biz öyle dediler. Poyraz Karayel için ses efekti lazım. Biz de gönderdik kendilerine. Ne gönderdiniz? Harikasın yavrum. A little bit of Monica in my life, a little bit of Erica by my side, a little bit of Rita's all I need, a little bit of Tina's what I see, a little bit of Sandra in the sun. Aynı zamanda bu sohbeti Fatih Yıldırım uygulamasıyla oylayabilirsiniz. Oylamaya lütfen katılın. Çünkü oy kullanan dinleyiciler arasında bir dinleyiciye bir hediyemiz olacak. Hocam oylamada şu anda iyi gidiyor. Evet, 7000 Fatih Bey. oyu gördük. Çok güzel. Güzel, başarılı. Çok güzel. Peki. Daha sonradan gelmiş olmamıza rağmen. Evet, uygulamada bir problem vardı. O problem düzeldi. Şu anda bir sıkıntı yok. Bir problem yok. Düzeldi hocam. Ya da en azından bende şu anda düzelmiş görünüyor. Hocam sorular var çok fazla. Ses efektlerini ağzıyla yapmayan arkadaşlara bir önerisi var mı? Sesler üst üste binerse problem olur mu diye Yok, soran olmaz. var. En sevdiğimiz şey sesin üst üste binmesidir Fatih Bey. Ses efekti nasıl olunur? Nereden başlayabilir? Ses efektçisi diyor. Nereden başlayabiliriz diyor.
Fatih Bey küçük küçük sesler yaparak başlayabilirsiniz buna. Nasıl yani? Yani ilk başta Fatih Bey 15 yaşını geçmemiş olmamız şart. Tamam. Çünkü ağzın ona gevşekliğe, o ses tonuna ulaşması gerekiyor. Oturması lazım. Yani küçük seslerle ne bileyim lavabo sesi, klozetten çıkan sifon çekme sesi gibi, Anladım. mide gurultusu sesi gibi. Gibi. Bunlarla başlayarak daha sonra ileri aşağı olarak geçebiliriz. Uzmanımızın sesini duyunca aklıma terzi kendi söküğünü dikemez atasözü geldi demiş. Umut Bezgin'in bu yeni sesine bayıldım diyor. Umut Bezgin kim? Tanımıyorum arkadaşı. O da efekt sektöründe Ben de herhalde tanımıyorum. deneyimli bir arkadaş. Peki. Kendisi Hocam alkış sesiyle ünlüdür. kağıt kesiği sesi yapabilir misiniz demiş. Yaparız Fatih Bey, hemen yapalım. Kağıt kesiği sesini. Evet, buyurun. Çok iyiydi. Yırttım. Peki. Şahanesiniz. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun Fatih Çok Bey. inceydiniz. Bir şey söylemek istiyorum Fatih Beyciğim. Ne oldu o? Şöyle bir şey yapalım. Nasıl anlamadım. Şöyle bir şey yapalım Fatih Bey. Ne yapacağız? Asistanıma verdim şu an. Asistanınıza mı? Evet. Ne yapacağız? Radyomuzu şu anda arayan Hediye mi? 5 kişiye. Tamam. Değerli dinleyiciler, radyomuzu şu anda arayan 5 dinleyicimize ödül var galiba. Fatih Bey. Hediye var. Doğrudur. Nedir? Fatih Bey, radyomuzu şu anda arayan ilk 5 kişiye polifonik zil sesi yapma ihtimali Fatih Bey. Akıllı olmayan cep telefonu sahipleri için. Eyvallah. Evet. 3 kişiye. 3 kişiye Fatih Bey kola kapağını açma sesi. Tamam. Kola kapağını açma sesi Ne Fatih hani bir Bey. yapalım onu. Biz de yapalım, hemen açıyoruz. Bu Harikasınız. nerede işimize yarar şimdi? Dur Nerede dururken bu yarar? hediyeyi verdik. Şöyle bir şey Fatih Bey. Bir gün önceden kalmış kolalarımızı Tamam. misafirlerin yanında açtığımız zaman mahcup olmamak için o ses çıkıyormuş gibi, hala yeniymiş gibi, tazeymiş gibi asit sesini çıkarmak. Çok iyi. Evet Fatih Bey. Harika. Arayan son bir kişiye de Ne Fatih Bey, veriyoruz? analı kızlı ses çorbası. Hocam çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun efendim. Çok incesiniz. Çok Bayıldık sağ olun size. Fatih. Bir şey Eyvallah. söylemek istiyorum Fatih Bey. Ne oldu? Bizim yaptığımız iş gerçekten zor bir iş Fatih Bey. Beyefendiye mikrofonu verseniz, onunla konuşsak. Öyle mi yapayım? Öyle yapalım. Al koçum. Hocam sizinle konuşalım, asistanla konuşmayalım. Evet Fatih Bey, merhaba tekrardan. Merhaba. Merhaba. Ne Asistan oldu? bu işleri öğrenecek yavaş yavaş. Buyurun. Buyurun Fatih. Bizim şimdi ya Fatih Bey sektörle alakalı bazı problemlerimiz var. Şimdi ses efekti istiyorlar. Biz gönderiyoruz kendilerine. Ondan sonra revize geliyor, bir daha yolluyoruz. Ondan sonra revize geliyor, bir daha. Ama insanlar arasındaki bazı çatışmalar. Bir kısadan isim var. Bravo, çok iyisiniz. Bir kısadan ise Çok anlatacaksınız. iyi, Değerli dinleyiciler, evet, beyefendinin anlattığı kısadan hisseden herkes üzerine düşen şeyi alsın. Sonra kitapları öğrenip Evet. sizden ayrılalım artık. Evet, Fatih Sizden Bey. uzaklaşalım. Evet Fatih Bey. Bir kısadan ise buyurun. Anlatıyorum Fatih Lütfen, Bey. buyurun. Temel'in küçük oğlu Fatih Bey babasına sormuş. Babacığım, haçan paluklar neden konuşamay demiş. Konuşamayın. Konuşamay demiş. Evet. Temel de cevaplamış Fatih Bey. Sen de kafanı bir suya sok anlarsın. Uy haçan da. Uyuyacaksın da. Hocam Fatih Yıldırım uygulamasında şu anda 9200 oyu gördük. Çok başarılı. Güzel hareket efendim. Evet Fatih Bey. 9200 oy. Çok güzel. Peki siz de Ben- hala oylamaya katılabilirsiniz değerli dinleyiciler. Fatih Yıldırım uygulamasıyla. Dilerseniz kitaplara geçelim Fatih Bey. Kitaplar buyurun efendim. İlk kitabımızın ismi Fatih Bey Ses. Ses. Evet, ikinci kitabımız Ses miyim? Ses miyim? Üçüncü kitabımız Evet Sesim. Evet sesim. Dördüncü kitabımız Ses misin? Ses misin? Beşinci kitabımız Evet Sessin. Evet sesin. Altıncı kitabımız Ses on the City. Ya o öyle değildi ya. Öyle bayağı öyle. Ses on the City. Ses on the O city. Türkçe'ye çevirirken bazı yanlış çevirmelerden kaynaklı Peki. değişik şeyler olmuş. Ses on the city. Evet, Şehrin sesi. Evet, şehrin sesidir orijinali Tamam. Fatih Bey. Diğeri bambaşka anlamlara çıkıyor. Yedinci kitabımız Fatih Bey. Bu Ses Türkiye. O ses Türkiye. O başka bir şey, sizin dediniz. Tamam peki. Şarkılarla alakalı. Tamam. Sekizinci kitabımız Fatih Bey. Ses 1-2-3 deneme. Bu da çok klişe. Çok klişe, çok güzel bir kitabımız var. Evet. Bestseller. 5 seler. Evet Fatih Bey. Dokuzuncu kitabımız. 9 buyurun. Evet, dokuzuncu kitabımız Fatih Bey. Ses kaydederim hep ses. Nasılsın güzel prenses. Ne anlatıyorsunuz burada? Ne anlatıyoruz Fatih Bey? Sarı saçlı güzel bir kızın hayatında yaşadığı seslerle alakalı.
Hikayeler. Hikayeler, seslerle Tamam, alakalı peki. hikayeler Fatih Bey. Daha sonraki kitabımız Fatih Bey. Evdeki ses, Bom! Onu da çok severiz. Evet Fatih Bey, az önce Sene bahsettiğimiz. 2009 Şamata'ya devam. Evet. Onun Mikrofonda kitabımız. Alper Ağa. Pardon ben bir dağıldım. Evet Buyurun. Fatih Bey. Neden böyle oldu bilmiyorum. Buyurun efendim. 11. kitabımız Fatih Bey. Nedir? Dilerseniz geçelim. Lütfen. Bir sesi var, kelebek görse ömrü uzar. Bir sesi var, kelebek görse ömrü uzar. Sesini mi görse? Sesini görse Fatih, bir sesi var, akla ziyan, yani inanılmaz bir sesi var kendisinin. efendim. Bahsettiğim kişinin kim olduğunu şu an söylemek istemiyorum. Peki. Son Son kitaba kitabımız geldik Fatih galiba. Bey. Peki Evet, beyefendinin son son kitabımız. kitabını alacağız ve artık kendisinden ayrılacağız. Evet. Buyurun efendim. Son kitabımız Fatih Bey. Buyurun efendim. Sevgili. Evet buyurun son kitap. Evet Fatih Bey, son kitabımız. Hadi hocam son kitap. Evet Fatih Bey, son kitabımız. Evet. Geçer. Olsun. Buyur hocam. Evet Fatih Bey, son kitabımız. Hadi çabuk. Evet Fatih Bey. Sesim benim, sesim benim. Nodüllü çıkar sesim benim. Girdim Keloğlan mağarasına. Ters köşe. Gür çıkar sesim benim. Umut Bezgin. A little bit of Monica in my life. A little bit of Erica by my side. Canımız ciğerimiz Umut Bezgin'e çok teşekkür ederiz. Sağ olsun. Bugün ses efekti uzmanı olarak bizimle beraberdi. Umut Bezgin'i sosyal medyada bulabilirsiniz. Şöyle ki Twitter ve Instagram'da Umut Bezgin diye aratır.